Benvengut en Aniana, dins Erau, tèrra dau tambornet. De la fusta au plastic e de la pèu de cabra a la tela sintetica, lo tambornet es un instrument qu'a fòrça evoluït, mai qu'es totjorn pron utilizat dins mantun país dau monde. Lo jòc dau tambornet es un espòrt tradicionau qu'exigís fòrça e agilitat. Es dubèrt en toti, adulte coma enfant, òme coma femna. Se practica emb una bala de cauchó dur per de partidas de 45 minutas a 3 oras sus terren exterior tant coma interior. De campionats se debanon cada an, que siegon regionau, nacionau o internacionau. Per nòste reportatge a la descubèrta d'aqueu jòc, avèm rescontrat lo professor d'occitan Benjamin Marc e son amic Lionel Còs, jogaire de tambornet en Aniana. Zo! Aquel jòc se remonta a mantunas annadas, ja a l'Antiquitat i aviá de traças en çò dels Grècs, dels Romans, dels Galeses, de aquel jòc. A la debuta del sègle, lo tambornet es pas cap reconegut al nivèl oficial. E donc vas èstre los Felibres d'en primièr, puèi Max Roqueta, que va ensajar de far reconéisser aqueste jòc per de federacions oficialas, e capitarà de crear una federacion en 1938, e vaquí, la federacion serà creada, que es ara encara la meteissa federacion qu'existís a l'ora d'ara, que volguèt far reconéisser son espòrt per rapòrt a d'autres espòrts mens tradicionals que son apareguts d'aquel moment dins lo canton. Lo jòc, en occitan se ditz lo jòc del tambornet, es l'instrument, lo tambornet que servís per jogar. A la debuta èra, vaquí, un cercle de fusta qu'èra cerclat e al centre i aviá una pèl de cabra, vaquí, per far tustar la bala e per la mandar de l'autre costat. Donc lo cercle foguèt fargat per de tonelièrs que, vaquí, que fasiá lo cercle en fusta. Alors, las règlas del jòc son dos còlas de cinc jogaires que son cadun d'un costat del terren. I a una linha de basa al mitan e donc los jogaires s'escambian la bala. La tòca, justament, es de far tombar la bala dins lo canton advèrse. Se jamai tomba en defòra del terren o se lo jogaire la recata pas coma cal, donc la bala es perduda, es falsa. Dins la còla i a dos fons que son completament al fons del terren, son los que engatjan la bala. Davant i a dos cordièrs que eles an las balas las mai complicadas, anam dire. I a fòrça, fòrça de balas que passan al dessús d'eles, mas devon recatar las balas que son mancadas per los fons de la còla advèrsa. E al mitan i a un tèrç que, el, es un pauc lo jogaire de l'ataca e que a per mission de mandar las balas rasas per justament atacar e per metre en dificultat l'adversari. Es un jòc de palma, aital coma lo tennis, donc los punts se comptan del meteis biais. Çaquelà i a pas de fialat, donc es una règla, vaquí, que cambia plan las causas, donc las balas pòdon èstre fòrça mai rasas e lo terren es fòrça mai grand, puèi que lo terren fa 20 mètres de larg e 80 mètres de long. Sabi que i a, vaquí, que lo jòc se fa aicí amb una bala qu'es plan dura e que donc es plan complicada de la mandar perque aquesta bala arriba lèu sul tambornet, donc cal tustar fòrt. Sabi que los joves e, vaquí, los amators, coma ieu, per exemple, jogam amb de balas de tennis que son mens rapidas e que donc nos permeton de jogar mai aisidament e d'aprene mai aisidament aquel jòc. Bravo, mon Jaco, elles sont pourries, celles-là. C'est dur, ça, bravo. Donc, es un jòc que se jòga subretot dins Erau, se jòga tanben dins las Bocas del Ròse, se jòga en Escòcia, se jòga en Itàlia, ont es un espòrt qu'es fòrça mediatizat, e donc i a notadament de joves d'aicí que parton per ensajar de ganhar lor vida e de jogar d'un biais mai professional en Itàlia, aquò arriba frequentament dins los vilatges aicí, a l'entorn de nosautres. Lo jòc dau tambornet actuau es l'evolucion recenta dau jòc de balon emé braçau que se practiquèt fin qu'en 1870. Es a partir deis annadas 1860 que lo tambornet remplacèt lo braçau. Lei partidas se fasián pendent li temps de fèsta e per escomesa. Pièi, tre la Bèla Epòca, lei partidas fuguèron pauc a cha pauc jogadas a l'escasença de concors. Es la debuta de competicions vertadièras. Ben mai tard, a la mitat dau siècle XX, Max Rouquette descurbiguèt un espòrt similari en Itàlia. Despièi 1954, adonc, li jogaires de Lengadòc practicon dau meme biais que lis Italians, e mai comprèron son materiau de l'autre costat dis Aups. Es solament en 1883 que nasquèt la prumièra fabrica de tambornets per França tota, a Balaruc, a 30 quilomètres de Montpelhièr. Aquí, dins la part màger d'Erau, lo monde coneis lo tambornet. Ben, moi, j'habite Vendémian, et donc à Vendémian, on est quasiment un tambourin à la main. Le tambourin, le terrain de tambourin est collé à l'école, donc dès qu'on sort de l'école, on va jouer au tambourin. Donc c'est pour ça, donc je joue au tambourin depuis que j'ai 5-6 ans. Le tambourin, il se joue à deux équipes de cinq contre cinq qui sont disposées de chaque côté du terrain, comme sur un dé, comme le cinq d'un dé. Et il y a un des deux fonds qui engage. Et tous les jeux, on change de service. Et après, donc, une fois qu'on a passé trois jeux, les équipes changent de côté du terrain. Et c'est le premier arrivé en 13 qui a gagné la partie. On a des postes fixes, mais rien ne nous empêche de changer au cours du match pour des raisons tactiques. Mais en général, mais après, par contre, la position sur le terrain est quasiment figée. Il y aura toujours deux fonds, un tiers et deux cordiers. Mais par contre, un fond peut aller jouer au tiers si ça va pas dans le jeu, on peut basculer, ouais. On peut engager soit avec le tambourin, soit avec le battoir, c'est un petit tambourin avec un manche, soit avec une mandoline. Mais la mandoline, c'est spécifique à l'Italie. Là, aujourd'hui, la spécificité, c'est qu'il va y avoir un batteur de chaque côté. Il va y avoir deux battoirs, ce qui n'est pas tout le temps le cas, parce que c'est pas toutes les équipes qui ont un batteur. Là, c'est la série nationale 2, donc ça englobe toute la France, mais c'est quand même cantonné à l'Hérault, l'Aude, et là, c'est les Bouches-du-Rhône. En National 2, c'est les équipes les plus loin qu'il y a. Après, le tambourin est vraiment concentré autour de Gignac, Cournonterral, il y a le bassin piscénois aussi, et après, ça monte jusqu'à Saint-Martin-de-Londres, là, de ce côté-là. Mais le cœur du tambourin se situe dans l'Hérault. Il y a National 1 et 2, après on passe en Ligue, Ligue Languedoc, et après on passe à des équipes de département. Donc département de l'Hérault, département de l'Aude, département des Bouches-du-Rhône. Et en National 1, l'équipe la plus loin de National 1 se situe en Dordogne. Dans le club d'Aniana, on est trois équipes seniors et une équipe de benjamins. Dans la poule, on est six au départ. Donc là, il y a une équipe qui a déclaré forfait en début de saison. Donc du coup, nous, notre poule, on n'est que cinq. Et il y a une seconde poule nationale 2 qui sont six. Et donc, les trois premiers de chaque poule, après, reforment une poule d'accession pour la nationale 1. Et les trois derniers de chaque poule forment une poule pour l'accession, pour la descente en catégorie Ligue. Lo rescòntre entre li jogaires d'Aniana e di Pena Mirabèu donèt lo resultat seguent: 13 per li promiers e 8 per li segonds. Se la sason comencèt en abriu passat, d'ivèrn, lo jòc dau tambornet se practica tanben en sala sus un terren de handball. Emé la multiplicacion de gimnasis dins lis annadas 90, aquò a donat d'oportunitats novèlas per aqueu jòc. Li règlas son modificadas emé tres jogaires e una bala de tennis desconflada, mielhs adaptada per l'interior. En brèu, aquel espòrt d'endurança se practica despièi de sègles aquí dins Lengadòc, e mai se li cambiaments màgers se faguèron long dau siècle 20. S'inscritz adonc dins una tradicion vertadièra mai dinamica. Si perspectivas internacionalas ne fan un jòc d'avenir. E nautres vos convidam d'anar a la Tamboritèca a Ginhac, dins Erau, per n'aprene mai sus aquela tradicion.